Meic guayna ta Guikhanliu Malingmei tuang YouTube channel pei tun rui neihlamei thuanc riu e. Asai hei niw mata khatna The Gaanphiu Mail, Tamenglong tuang local newspaper highlights king nchamlou khou. June tarik 1, Tamenglong. Tamenglong District Commissioner Dr. Angshim Dangshawa rui Saturday, June tarik 1 kum 2024 nungc tei plastic bottle bank Tamenglong District Headquarters khou sinsw kahow khang launch swlou kan the. Plastic bottle bank tuang pilot project tei Directorate of Environment and Climate Change bang khou Rainforest Club Tamenglong rui kahow kan tuang e. Plastic bottle bank tei Rainforest Club Tamenglong rui langna khatni Directorate of Environment and Climate Change, RBCC Youth Tamenglong Zone, District Administration, Tamenglong Forest Division, ADC Tamenglong khatni Evangelical Union Tamenglong rui machuanglouna Tamenglong Headquarter khou tatkei kanmei Mass Cleanliness Drive mung khou launch swlou kan tuang e. Mass Cleanliness Drive tei World Environment Day tuang duan akhat swna tatkei kan tuang e. Mass Cleanliness Drive khou tei kadai swna church nunc tuang chabuan 750 daw rui patna Tamenglong Town, Chiuluan khou rui Nriangluang, Tamenglong nganv sw nthanlou kan e. Plastic bottle bank sinsw kahow khang lan pat kanmei ganv khou tei Additional CEO, ADC Tamenglong, Range Forest Officer khatni church leaders azuh rui kazauhlou kan e. Kumna Rainforest Clubs Secretary Ramhiammang Gonmei rui plastic bottle akumhmei thiak khou bank khou tei ganlou nina twmei lam khou lianlou kan e. Deputy Commissioner tei rui kuangloumei guay khou Tamenglong ti hei kasiamhlou nimei guay rui ganvsak tei nkhwan makna kamei kamei rui kahawmei taanv tei taanc pat kahow khang katiulou kan e. Plastic bottle bank tei Tamenglong Headquarters tuang kabam ruh khou lou kan the. Mi tuang bank khou tei single use plastic bottle na lou khang e. Mi dak khou asai kum tuang World Environment Day kum 2024 hei Land Restoration, Desertification and Drought Resilience twmei theme khou reymei June khou rui kahowna June 5 nganv tatkei puni. Mi tuang neih dak lungc khou activities azuh cleanliness drive, Green Sunday, reels competition khatni trees plantation drive hei tatkei bam puni. Kumna asai Sunday khou town khou naimei church guay rui Green Sunday mung tatkei kei kan e. Imphal, June tarik 2. Director of Education, School, Manipur L Nanda Kumar Singh rui Saturday nungc tiipat kanmei notice theilayna Manipur school guay government, government aided, private khatni central ta June tarik 4 kum 2024 nganv nbang khang tithay kan the. Mi hei Cyclone Remal guangna Manipur khou tingpuan zing rui kaisamh sw kasiloumei khatni duidaihmei rui kukmei azuh tiilou bammei zaeng rui e. Notice khou tei school khou admission activities nganv tatkei mak khang tithay kan e. School guay tei May tarik 28 khou rui nbang kahow kan tuang e. New Delhi, June tarik 2. Delhi Chief Minister khatni Aam Aadmi Party National Convener Arvind Kejriwal rui kamei Tihar Jail tat nimei ma khou kum 2024 Lok Sabha election tuang exit polls guay hei kaniw ning ningna kasiamhmei sin de, kalingmei khatna sini mak ge twna sa kan e. Exit poll fake de twmei hei tabui khou rui cho twmei ganv khou Rajasthan khou seat 25 naimei lungc khou BJP rui seat 33 khou ngam bam e twna sa kan e. BJP rui exit poll hei zu kasiamh pat bammei hei lwmsi khang nai e kalam thu kaniw electronic voting machines hei manipulate swlou khang karam bam lana cho twna sa kan e. Kummei zaeng rui party guay tuang workers counting khou kazauh nimei guay rui ramh thay khang tithay kan the. Katuang interim bail ganv luaina Tihar Jail gut nimei ma khou Kejriwal rui Supreme Court ta campaign khang nuhlou kanmei khang ta thuanckumei ndauh kan e, kaganv duimei ganv khou kathau talou kan the twna sa kan e. INDIA bloc leader nunc le Election Commission of India Sunday nungc dungc kariuna electoral process lam khou kaphian kan the. Congress leader Abhishek Manu Singhvi rui meeting luai patmei ganv khou press conference bamna postal ballots tuang vote sing phu rey khang Election Commission of India khou zaenghuaylou kan the twna sa kan e. CPI General Secretary D Raja rui exit polls lam khou sana ntaw exit poll tiipat bammei guay ta lwm khang mak ge, exit poll ta lwm ni tu e thei June tarik 4 nungc counting sw dat bam mak sini nuh the twna sa kan e. Kalam thu election tuang result kalingmei thu counting luai khou rui thay khang de twna sa kan e. Congress leader nunc theilayna INDIA bloc tuang performance hei mpeyna gayna tatkei kan the, kumna kaniw rui government form sw puni de twna lwm gaymei tei ndauh kan e. Karnataka, Maharashtra, Haryana, Uttar Pradesh, Punjab, Jharkhand, Assam, Himachal Pradesh, Bihar, Rajasthan khatni Gujarat tuang INDIA bloc leaders guay theilayna exit poll prediction khang suang kaniw tuang kalingmei result rui gay puni de twna sa kan e. Congress General Secretary Jairam Ramesh theilayna Ntaw exit poll tiipat bammei guay hei kalingmei result pat nungc kiu tingpuk le kandih tuang khetnamei kumcna bai puni de twna sa kan the. INDIA Bloc Alliance rui rav nganv seat 295 laa puni kumna government form sw puni de twna sa kan e. Ntaw hei media house azuh rui NDA seat 400 hianna Modi rui kaluaina Prime Minister phungc dat puni de twna lian gay kan tuang e. Tiki INDIA bloc leader azuh rui mi tuang exit poll guay tei BJP rui kasiamhmei sin de, kumna mi tei lwm khang mak ge twna sa kan e. India Today Axis My India tuang exit poll theilayna BJP led alliance rui 361 khou rui 401 seat lana Modi rui PM bam khou bam puni twna predict sw kan tuang e. Kumna opposition INDIA bloc rui 131 khou rui 166 seat la ngam puni twna sa kan tuang e. INDIA bloc leaders nunc theilayna exit poll hei BJP tuang psychological game de, mi hei Congress workers tuang lungning tei nsan bam tuang de twna sa kan e. Billionaires Gautam Adani rui Asia khou Reliance Industry head Mukesh Ambani khang suang lungcgaymei sw dat bam the twna Bloomberg Billionaires Index rui lian kan the. Index theilayna Gautam Adani hei world richest list khou 11 khou ku bam the, kumna Mukesh Ambani rui 12 position khou kai dat bam the. Gautam Adani tuang net worth hei $111 billion bam e, kumna Mukesh Ambani tuang net worth hei $109 billion khou bam e. La Liga club Real Madrid rui UEFA Champions League final Wembley khou paluk kanmei khou Borussia Dortmund ta 2-1 khou ngamlouna 15 tangmei Champions League title laa kan the. Kumna Real Madrid rui Champions League history khou title laa gay liangmei club sw bam e. Match khou tei Dani Carvajal le Vinicius Junior rui goal tei chan kan tuang e. Tat kanmei season 11 khou Real Madrid rui Champions League final kuliang chakiu tang kan e, kumna mi khou tei chakiu thu final tei ngam kan e. Kage naimei cham tithay patmei. Asai June tarik 3 khou tarik 12 khou rui 15 March khou gas booking swloumei serial number 471717 khou rui serial number 4998 nganv khang nzan puni. Kaman 954.50. Tamenglong tingnai luan, twn ngai bu tarik 3. Lauthuan tingriu puni, kalaan tingzin tingriu nuh e, zingbangc tingriu puni. Twn ngai bu tarik 4. Lauthuan tingriu nuh e, kalaan tingrey nai e, tingzin tingmau e, zingbangc tingriu puni. Diganview Mail khou cham khatni advertisement swlou nimei guay rui 9873658872 khou alamlou nuh e, khatni subscription swlou nimei kaguay rui 03877267509, ramh ge thei 8256908462 khou alamlou nuh e. Guayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui kaluaina thuanc ku da re. Nthuan khwang 11 kaimei ganv rui meic guayna king nchamh dalou khou thuanc ku the.